Нӕ дарддӕры ӕрмӕг у ӕртӕ хӕсты архайӕг Мырыкаты Рамазаны тыххӕй. Йӕ хъӕбатырдзинады фӕндаг райдыдта 1939 азы Финляндийы хӕсты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уыд райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Уый фӕстӕ ма архайдта Японы хӕсты, Маньчжурийы. Абон ын йӕ фарн дарддӕр хӕссынц йӕ кӕстӕртӕ. Бирӕ рӕсугъд мысинӕгтӕ баззад Рамазаны тыххӕй йӕ фырты фырт Зауыры зӕрдӕйы дӕр. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр ын зынаргъ у. Знаджы ныхмӕ 10 азы чи фӕтох кодта, уыцы хъайтары тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ивгъуыд ӕнусы ист къамтӕй худындзӕстӕй кӕсы ӕрыгон лӕппу Мырыкаты Рамазан. Йӕ бинонтӕ ацы хуызист райстой фыстӕгимӕ иумӕ 1930 азы. Уӕд Рамазан ӕххӕст кодта йӕ ӕфсӕддон хӕс. Хӕстмӕ нӕ ацыди фыццаг, фӕлӕ фсадмӕ ацыдысты. Уый уыди 1938 азы. Мод ацыди ӕфсадмӕ ракодтой. Ӕфсады куыд уыди, уӕд 1939 азы историмӕ гӕсгӕ кӕсӕм, уӕддӕр дзы райдыдта финский хӕст. Мод куыд хӕстон лӕг куыд уыди, уӕд ӕй акодтой Соусы хӕстмӕ. Финляндийы хӕст куы фӕци, уӕд Советон Цӕдисы скондмӕ хаст ӕрцыд финаг зӕххыты 11%. Елхотаг бӕхӕфсӕддон уым йӕхи хъӕбатырӕй равдыста. Фӕлӕ 1945 азы, хӕст нӕ расидгӕйӕ, фашистон Германи нӕ бӕстӕмӕ ӕрбабырста. Ӕрцыд уӕззау рӕстӕг. Райгуырӕн бӕстӕ сидти йӕ фырттӕм тохы быдырмӕ. Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд фӕрсӕй-фӕрстӕм чи рлӕууыд, уыдоны хсӕн уыд Мырыкаты Рамазан дӕр. Лӕгӕвзарӕн тохтӕй иуы фӕцӕф йӕ къах. Чысыл сабитӕ уыдыстӕм ӕмӕ йӕ алыварс ӕрбадтыстӕм ӕмӕ йын загътам, дада, радзур-ма, куыд уыди хӕст ӕмӕ нӕ уарзта дзурын. Фӕлӕ уӕддӕр иу хатт нын ахӕм хабар радзырдта ӕмӕ уыди хӕст цыди мӕ йӕ къах, йӕ къах ын фӕцӕф кодтой мӕ йӕхимӕ куы рцыди, уӕд кӕсынмӕ, дам, полевой, зӕгъгӕ, госпиталь. Уым куыд хуыссыди, афтӕ, дам, бирӕ адӕм, дам, дзы уыди, уӕд цӕфтӕй дӕр, мӕрдтӕй ӕмӕ, дам, афтӕ, дам, дохтыр урс халаты рацӕуы ӕмӕ, дам, взаргӕ цӕуы. Ӕмӕ не къах лыггӕнгӕ, уымӕн уый операционныймӕ ӕмӕ мӕ, дам, куы бахӕццӕ, дам, къахмӕ ркаст мӕ загъта, амӕн, дам, йӕ къах татӕхын кӕн. Мӕ, дам, ӕз дӕр, дам, уыд иронау мӕм сдзырдтон, мӕ, дам, уӕд фӕзылди, дам, мӕ, дам, загъта, ирон, дам, дӕ, мӕ, дам, Осетин йӕхӕдӕг та гуырдзиаг уыди, куыд рабӕрӕг и фӕстӕ. Мадам уыд, мӕ мод фӕкаст мӕ операционимӕ не къахын уыд, бадзӕбӕх кодта мӕ ныууагъта йӕ къах ӕнӕхъӕнӕй, хӕстӕй къана иуыл ӕнӕхъӕнӕй куыд схӕццӕ уа. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм ӕрдхорддзинад сын рауад мӕ хӕсты фӕстӕ девятый-мӕ-иу нӕхимӕ бӕрӕгбон уыди, фысыргӕвсты онг суанг-иу хиуӕттӕ къабӕзты дӕр-иу нӕхимӕ ӕрбадтыстӕм, иу Хуыцаумӕ куывтой. Мӕ уыцы лӕг дӕр-иу гуырдзиаг лӕг ӕз уӕд нырма гыццыл саби уыдтӕн, мӕ уыцы лӕг нӕм-иу куы рхӕццӕ, уӕд тынг ӕхсызгон ын уыди. Цӕфы фӕстӕ йӕхимӕ куы рцыд, уӕд фӕстӕмӕ ацыд фронтмӕ, службӕ кодта артиллерийы. Уый фӕстӕ та уыд авиамеханик Дард Скӕсӕн зылды 149 авиацион дивизийы ӕртыккӕгӕм полчы. Уыцы рӕстӕг Рамазан дыккаг хатт фӕцӕф. Мӕ уды заман хӕдтӕхӕгтӕ уыдысты хъӕдӕй конд. Мӕ авиационный механиктӕ дӕр летчиктимӕ семӕ тахтысты. Мӕ иу ахӕм куы ратахтысты, уӕд сӕ немыцӕгтӕ ӕрппӕрстой, сӕ хӕдтӕхӕг сын фехстой мӕ цъыфдзасты ӕрхаудысты. Мӕ сӕ алыварс чи уыдысты, уыдон сӕ федтой, партизантӕ чи уыдысты, мӕ сӕм батахтысты мӕ цӕмӕй сӕ уырдӕм хсынмӕ райдой пушкӕтӕй. Мӕ сӕ тагъд-тагъд раластой мӕ йӕ къухтӕ сухожилтӕ кӕдон сты, уыдон ын стыдтой мӕ мӕ хъуыды кӕм мӕ къухтӕ фарстон зын, дӕ къухтӕ зын ахӕм къӕдзӕмӕ сты мӕ уӕд ахӕм хабар ракодта ӕмӕ йын къӕдзӕй баззадӕн раст нал кодтой. Ахӕм хабар дӕр ма уыди. Ӕмӕ кӕд йе нӕниздзинад фӕцудыдта цӕфты фӕстӕ, уӕддӕр хистӕр сержант йӕ сӕрмӕ не рхаста хӕсты быдыр ныууадзын. Маньчжурийы хӕсты дӕр ма балӕууыди мӕ йӕ къонайыл сымбӕлди 1943 азы. Афтӕ куы райсӕм, уӕд уый 10 азы лӕг уыди хӕсты. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сабыр цард куы рлӕууыд, уӕд Рамазан хӕдзармӕ бинойнаг ӕрбакодта. Цардӕмбалӕн йӕхицӕн равзӕрста Карсанты Фатимӕйы. Ӕцӕг фарны къах ӕрбавӕрдта Фатимӕ Мырыкатӕм. Фӕзынд сын кӕстӕртӕ, дыууӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу. Уыдоны бафтыдтой царды раст фӕндагыл. Йӕхӕдӕг та фыццаг куыста хъӕуысоветы, уый фӕстӕ уыд райкомы сӕрдар, стӕй районы адӕмон депутатты советы уӕнг. Йӕ куырыхон зонд, йӕ зӕрдӕйы хъарм не вгъау кодта йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн дӕр. Нӕ хӕдзары бирӕ хатт уыди, бирӕ адӕм нӕм уыди, куывдтытӕ дӕр. Мӕ-иу ом дӕр-иу уырдыгыстӕг нӕ ӕрлӕууын кодта, ӕмӕ-иу Уырдыгыстӕг тӕккӕ адӕм сывӕллӕттӕн не мбарын кӕнынц кӕронмӕ, уымӕн у йӕ миниуӕг уыимӕ, сывӕллон куы лӕууа хистӕрты раз, уӕд сын хъуса куывдтытӕм, хъуса сӕ таурӕгътӕм. Бирӕ таурӕгътӕ ракодта, бирӕ хабӕрттӕ ӕркодта, йӕ царды йын цы куыд уыди. Мӕ мах уымӕ гӕсгӕ ахуыр кодтам, хиг дарын куыд хъӕуы адӕмы хсӕн, цыфӕнды хабар дӕр куы уа, уӕддӕр-иу алы хабарӕн дӕр, дам, йӕхи ӕвдисынмӕ, дам, уым дӕхи хъуамӕ раст ӕвдисай. Афтӕ-иу дзырдта. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаг Мырыкаты бинонтӕ кад ӕмӕ радимӕ ӕххӕст кӕнынц абон дӕр. Зауыры фыд уыд офицер. Йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕфсымӕры дӕр сӕ бабайау сты хӕстон цауты ветерантӕ. Сӕ иу Астемыр у ӕфсӕддон артиллерист, Валерий – ӕфсӕддон хирург. Мырыкаты Рамазан йӕ цардӕй ахицӕн 2000 фыццӕгӕм азы, цыди йыл 82 азы. У Фыдыбӕстӕйы хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй хорзӕхгонд, стӕй Японыл фӕуӕлахизы майданы хицау. Дзӕзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.